Thobela FM e ka sa swana le peleng gomme bagashi le batsweletši ba mananeo ke bao ba latelago mananeo a mošupologo go fihla ka la bohlano re thoma letšatši go fihla go iri ya boraro mesong ke lebebe la dikgopolo mogaši ke Lethabo Mathato motsweletši e le Alpheus the Boo Mailula iri ya boraro go fihla go iri ya botshelela Naledi ya meso mogaši ke Nkgadimeng ke kana o tšweletšwa ke Ali wa Galamola iri ya bošupa go fihla go iri ya senyane di tla le meso mogaši ke Mathumo Manaka o na le kgopotso wa ga Mašego ba tšweletšwa ke Mokgadi Matlebjane iri ya senyane go fihla go iri ya lesomepedi Sedibeng ke Broadwin Munyamane o na le Thomas Masha ba tšweletšwa ke Rosetta Sebapu iri ya lesomepedi go fihla go iri ya bobedi Mosegare wa Sekgalela mogaši ke Leonard Legodi o na le Mokgadi wa ga Matlebjane jwale ka motšweletši wa gagwe iri ya bobedi go fihla go iri ya boraro Moswa le Bokamoso Makwena Makgakga o tšweletšwa ke Thabo Mohlatlole iri ya boraro go fihla go iri ya botshelela ke Ntšhirogele Sibasa Mogale o na le Mankoko Mokhari ba tšweletšwa ke Andrew Botopela iri ya bošupa go fihla go kotara go go iri ya seswai mabaleng a dipapadi ke Simon Kulube Ramafalo Mahlakong kotara go iri ya seswai go fihla ka iri ya seswai godimo ga hlogo iri ya seswai go fihla go iri ya senyane Tabakgolo Moloko Mashamaite o tšweletšwa ke Ali wa Galamola iri ya senyane go fihla go seripagare go tswa go iri ya senyane ba ithobaletšego ke Moleboge wa ga Mokgwebo seripagare go tswa go iri ya senyane go fihla go iri ya lesome mananeo a tša thuto bagaši ke Mpho Morwaswi Kate Madibane ba na le Mogau wa ga Lešilo iri ya lesome go fihla bošegogare Happiness Make o tšweletšwa ke JJ Menyu